Республикӑри вӗренекенсем шкулта ӑс пухнипе пӗрлех хушма пӗлӳ илсе ӗҫ профессине алла илеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарӑвӗпе УПК-21 проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫак эрнерен суту-илӳ вырӑнӗсем ҫӗнӗ ӗҫченсемпе пуянланӗҫ. Шупашкарти вӑтӑрмӗш шкулта вуннӑ-вунпӗрмӗш класра вӗренекенсем сутуҫӑ дипломне алла илчӗҫ. Кану вӑхӑтӗнче вӗсем ӗҫ кодексӗпе килӗшӳллӗн официаллӑ майпа ӗҫлесе укҫа-тенкӗ тума пултараҫҫӗ. Халӗ ҫуллахи вӑхӑтра эпӗ ҫак ӗҫпе ӗҫлеме пултаратӑп. Тата урӑх профессине вӗренме май пулсан эпӗ хаваспах килӗшетӗп. Мӗншӗн тесен вӗсем мана пурнӑҫра пурте кирлӗ пулаҫҫӗ. Пурне те тавтапуҫ. УПК-21 проект пуҫарнин усси пурах. Чи пӗлтерӗшли – шкул ачисем пулас профессине хӑйсем суйлаяҫҫӗ. Вӗренекенсем пирӗн лавккара хӑйсен практика вӑхӑтне ирттерчӗҫ, суту-илӳ ӗҫне хӑнӑхрӗҫ, таварсемпе мӗнле ӗҫлемеллине вӗсене эпир кӑтартрӑмӑр, касса ӗҫне хӑнӑхтартӑмӑр ҫавӑн пекех. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсене хаваспах хамӑр организацие илме хатӗр. Кӗтетпӗр хамӑр патра. Вӗренӳпе производство класӗсене шкулсенче, колледжсенче, техникумсенче, аслӑ шкулсемпе предприятисенче уҫнӑ. Чӑваш Енре УПК-21 вӗренӳпе производство класӗсем проект ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Ҫак проект шкул ачисене вӑтам вӗренӳ аттестачӗпе пӗрле пӗрремӗш ӗҫ профессийӗ илме пулӑшать. Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологипе коммерци техникумӗнче раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен пуҫласа ака уйӑхӗн 26-мӗшӗччен 30-мӗш Пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулӗн вӗренекенӗсем апат-ҫимӗҫ таварӗсем сутакан профессие алла илнӗ. Занятисем эрнере икӗ хут иртнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн хальлӗхе 170 шкул ачи вӗренӗве ӑнӑҫлӑ вӗҫлесе алла диплом илнӗ. Проект малашне пысӑк квалификациллӗ специалистсене хатӗрлеме май парать. Эрне кӑларӑм валли Мария Шагарова, Павел Иритков.